Хатыҥ биһиэхэ сахаларга ытык мас, онтон туостан тигии өбүгэттэн кэлбит дьарык. Бүгүн биһиги туостан оҥоһуллар иһит туһатын, кинини көрүү-истии туһунан кэпсэтэбит. Күн дэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм Соргу Дугуй буолуохтун. Күн дэлэй биири көрөөччүлэригэр үтүө күн буолуохтун. Бүгүн биһиги туос иһит туһунан кэстэбит. Мин аттыбар Надежда Егоровна Корнилова. Надежда Егоровна үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Олус үчүгэй өбүгэбититтэн кэлбит айылҕа материалыттан оҥоһуллубут туос иһиттэр аттыларыгар биһи олоробут. Эн бу бэйэҥ идэҕинэн, дьарыккынан дьону-сэргэни туос иһити тигэргэ үөрэтэрэбиккин быйыл эн 10 сыллаах юбилейин бу үөрэҕи тэрийбитиҥ. Дьэ эрэ, туос иһит туһунан кэпсэтиэххэйиҥ эрэ. Кини кистэлэҥэ, таабырына туохха Отон бу туос диэн уопсайынан биһи былыргы төрүттэрбит да, өбүгэлэрбит кинилэр бэйэлэрин былыргы олоххо-дьаһахха туттубут бу иһиттэрэ-хомустара буолар сөп. Ол ол былыргыттан бу биһиги көлүөнэҕэ дылы тиийэн кэлбитэ олус кэрэхсэбиллээх. Уонна кини иһит отон үйэтэ уһун эбиттэн билин быһаарабыт. Уонна маннык үчүгэй кэрэ иһиттэри биһи музейдарга, түмэллэргэ көрөбүт буоллаҕа дии. Уонна үөрэтэбит. Уонна хас биирдии ыалга маннык былыргы иһиттэр бааллар. Бааллар. Ону көрөбүт биһиги. Ыскаап үрдүгэр, кухоннай гарнитур үрдүгэр эбээ ыаҕыйата, эбээ чабычаҕа турар буолар дьону биһи хайдах көрүөхтээхпит, истиэхтээхпитин Надежда Егоровна, ону баһаалыста сырдат эрэ. Мин хораан бастан бу туоһу бэйэм дьиэбэр отон бу эмиэ өбүгэлэрбиттэн кэлбит иһиттэр бааллар. Маннык улахан ыаҕас, маннык ыаҕыйа диэн. Урут онду хайдары мин хэҥэрбэт ин курдук бу билэр этим маннык урут былыргы олоххо туттуллубут иһиттэр диэн буолла дьэ. Онто кэлин бу үөрэнэн бу народ маастардарын, уус-уран оҥоһуктарын маастардарын кытары үлэлэһэммин дьэ бу кырдьык туос иһитэ киһи күннээҕи билигинги олоххо киһи туттуоҕун сөптөөх диэн ити көрөбүт дии уонна биир үксүн бу биһи холоро бу художественнай училищеҕа бу оҕолору үөрэтэн бу эдэр көлүөнэҕэ бу маннык курдук кэрэ иһиттэри үөрэтэммит холоро билиҥҥи олоххо туттуллар иһиттэри оҥоһуллара наһаа үчүгэй дии саныыбын холобура. Ол иһин буоллаҕына көлүөнэттэн көлүөнэҕэ кэлэн бу биһиги хайыннарабыт уонна үөрэтэбит уонна оттон билэ үөрэнэр буоллахпыт. Бу хас биирдии иһит сахалыы ааттаах бэйэтэ суолталаах бэйэтин аха суолталардаах ону биһиги билиэхтээхпит билэр уонна туохпут ытык иэспит дии саныыбын. Олору кэнники көлүөнэлэр. Өбүгэ дьарыга буоллулар. Өбүгэ дьарыга бу биһи дьоннорбут наһаа мындырдар эбит диэн билэбит. Олус өйдөөхтөр эбит. Уонна бу туос иһити истэнэргэ, бу ньыманы үөрэнэргэ олус ыарахан. Олус ыарахан эбит сөп. Холоро урут биһи ол оҕо сылдьаннар, эдэр да сылдьаммыт мээнэ ити түмэллэргэ көрөн, били мээнэ хартыына эрэ курдук көрөр эбит буоллахпытына, билигин бу тутан-хабан биһи бэйэбит уже испитигэр биллибит буоллаҕа диэбит да кини хайдах курдук харас киһини ыраастыыр туохтаах эбит сөп күүстээх эмтиир күүстээх уонна киһи санаатын көтөҕөр да уонна киһини кэрэҕэ эмиэ тардар эбит биир үксүн бу холоро маннык аһылыктары уурдахха уурдахха кини холобура бу туох аһайбат диэн бу ол иһин ол иһин буолу бу холоро былыр биһиги өбүгэлэрбит бу маннык иһиттэргэ аһаан сиэн кинилэр допторуобай буолан уһун үйэлээх иһин буолаллар этэ диэт да Надежда Горовна биһи билигин туос ситимэ диэн выставка кэлэн олоробут. Манна эйгэ чахчы биллэр атын чараас уонна хайдах эрэ бэйэтэ интэриэһинэй абылаҥнаах диэххэ сөп дии. Киһи хайдах эрэ бу туос аттыгар кэллэҕинэ уоскуйар курдук. Аха, бу бу саалга киирдэхтэринэ дьон бары итинник эттилэр. Ити мини истэрбэр эмиэ наһаа үчүгэй. Хатары Кинилэр бу иһиттэр бу араас элбэх иһити көрөҕүччү барыта бу кини бэйэтин эйгэтин бу норуокка биэрэ турар. Аха уонна кини сып-сылааһынан дьайар эбит. Ону дьон бары этте, онон дьон ыалдьыттарбыта бу коралары махтал тиэрдибит. Бу тоҕо оннугуй дьиэ? Отун бу оҕолор үөрэнэр буолла. Үөрэнэн бу истэммит, бэйэлэрэ бу туостаан, тыаҕа баран туостаан, бу талахпытын бу өрүстэн хомуйан аҕалан, бу маннык форма оҥорон, бу ат кутуругуттан маннык бу холоро бу маннык үлүгэрдээх халыҥ быа, истэнэр саап оҥороммут, маннык үлүгэр иһити таһааран бу выставка туруорбуппутугар дьон бары кэрэхсэбилин эттэ. Үтүө санааларын эттилэр. Потому что бу эдэр көлүөнэ бэйэтэ ис-иһиттэн истэнэн уруһуйдаан оҥорбут үлэтэ бу зал барыта хоро үөһэттэн айдарыллан дьон санаатын көтөҕөн маннык ыытта. Оннук күүстээх абылаҥнаах иһит хомустары. Туос диэн оннук. Онтон бу туос кырдьык бэйэтэ материал быһыытынан туох диэххэ сөбүй? Көрүүнү-харайыыны ирдиирдии. Холобура мин эбээм ыаҕайата маннык баар. Кинини мин хайдах гынаммын үйэтин уһатабыный? Холобура арыыннан отуохтаахпын дуу, ситтээх эргэ уруохтаахпын дуу, ону эн билэр буоллаан дии дьарыктаах киһи. Кураанах, били итии иһиргэ кини хайыта баран алдьанар, үйэтэ, үйэтэ суох буолар, ол иһин буолла киһи хас биирдии бу төрүттэртэн кэлбит иһитин наһаа харыстыахтаах. Оттон ол эмиэ арыыннан бу маннык Ынах арыытынан. Ынах арыытынан сыбыы сылдьыахтаах, көрөн, истэн, кини убаастаан да бу иһиттэрин иччэйдиэхтээх. Нааччы дьүһүннээхтии бу холобура өйдөөн төйдөөн көрдөххө кини өҥө эмиэ араас буолар эбит хараҥа, сырдык бу мастер иититтэн кини санаатыттан эмиэ дьүһүнэ эмиэ уларыйара уларастан. Бу уонна бириэмэлээх киһи туоһу туостуур бириэмэлээх холобура ити хайын эрдэ хайын хастаабыт туоһун буола сып-сырдык олох ити нууччалыы золотистай диэн буолар да олох сап-сааркай наһаа өҥнөөх буолар онто күһүөрүҥ буоллаҕына бу маннык өҥнөөх ити тэмэлдьилээх туос диэн ааттанар холобура ол онно бу биһи ханаан көрөххөр бу холобура бу былыргы биһи төрүттэрбит хайдах курдук бу кыраһыабай иһити оҥорон таһаарбыттар эбитэ билиҥҥинэн эттэххэ бу современный тылынан эттэххэ бу декор красота оҥорор буоллахтара ити ол дьүһүнүнэн бу араараннар наһаа үчүгэй маннык иһиттэри оҥороллор эбит Хас үйэҕэ баран өбүй туос иһит? Олус уһун үйэҕэ барар буоллар. Үйэ тухары баран сөп буоллаачы. Сөпкө көрдөххө айтах дии. Хөп Надежда Гуровна эйиэхэ гаджет тута сылдьар эдэр оҕолор кэлэллэр уонна олох төлөпүөннэригэр наадыйбат буолан хаалаллар диэн кэпсээбитин дии. Ити туһунан сырдатара. Ити кырдьык, ити кырдьык. Туос ситимэ салаатыгар кэллэхтэринэ кинилэр иҥнэҕини иҥнэлэх сабы туппатах олор кэлэр буоллахтара дии. Олох туоһу тутан баран уже туос абылаҥыгар ыллараллар. Уай, Надежда Егоровна, туос наһаа маннык туталлар һэп, уонна туос хадыр наһаа бархатнай, һымнаҕас, наһаа үчүгэй иһиттэр дии, диэн бастаан били иһиттэри көрдөрөөн буоллаа дии. Илиилэри тутан иистэнэн бараннар ити эбиэттииллэрин да умналлар да, киэһэ 6 чааска дылы үөрэниэхтээхпитин умнан өссө аһары баран хаалааччыбыт. Уонна Иистэнэргэ аһара элбэх били туох ааһар буоллаан диэбэт ол туоһу мин араастыктаахпын төһө эрэ бириэмэ да онтон бу иистэнэрбэр сап оҥорорбор мин бу кутуругу сууйуохтаахпын Рассыһа элбэх буолла дии. Онтон бу өрүскэ киирэн мин бу талаҕы талахтыы барыахтаахпын итини барытын оҕолор барытын ааһаллар. Айылҕаны кытта алтыһыы барар. Айылҕаны кытары олох алтыһыы олох чугасыһан туостуу хайынын эбэһээт илдьэбит. Майгылара сигилилэри кытта олоруйара буолла. Олох олоруйар уонна оло кырдьыктаналлар, бу кырдьыктыы бу биһиэхэ бу айыыларбыт бааллар диэн итэҕэйэллэр уонна сиэр-туом диэҥҥэ олус чугаһыыр буолаллар. Уонна биир үксүн били нууччалыы оҕус саҥалаах оҕолор кэлэллэр уонна бу үс сыл ыһыпты сахалыы үөрэтэммит, сахалыы тылларынан туос иһиттэр ааттарын үөрэттэн да бу аска тиийэ үөрэтэҕин. Бу иһит туохха туттулларый, ханнык аска туттулларый, итини барытын үөрэтэннэр бу быйыл аан бастакытын бу художественное училище бу уус-уран оҥоһуктарын салаатын сахалыы защиталанныбыт. Көмүскээтибит. Ити саамай хайҕаллаах дьыала. Ол иһин буолла биһи халайааччыларбытыгар, халайааччыбар. Кирилл Петрович Гаврильевка наһаа махтанабын. Надежда Егоровна, туоска кэлэр хаһан даҕаны хойут буолбатах эбитти. Эн курсаннаргар хаастаах бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор дьон эмиэ бааллар эбит, араас идэлээх дьоннор бааллар эбит. Кинилэри кытта кэпсэтиини истиэххэ. Туоска туох ханааттан кэллин? Ото мин урут оҕо сылдьаммын хайыр этим. Ийэм быллаанан туоһунан кырыйан туох үс оҥорор этэ. Yes. Ону брээммитэ били биһиэхэ кырыйар этибит. Кырыйа бирмишей курдук. Ону аха ону ото хайда эрэ ол иһин хонтон ыла туоһу брээмэн бит туох курдук көрөбүн. Баҕа ото баҕара ханаабыт туум Баҕа ханаан. Баҕа ханаама. Ийэҕин ханаатара буолураха? Ийэбин ханаатар. Онтон ол ыас туохха туһалыырын эн өйдүүгүнүй, ханнык кэмҥэ ыстааччыгытый? Сайын, сайын отута быһылах. Баран туохтан аҕалааччы бэйэтэ баран тыаттан ыстайдааччыбыт. Ону кэлэн баран ол биһини олордон эрэн ампаарын олордон эрэн кырыттарааччы. Онно сүөгэйгэ маннык кыра чугун тимир чугуннай тохчохор туохтах буолааччы. Иһиттээх. Ол онно сүөгэй кутан баран тугун буккуйа мас мас туоҕунан лапаакыннан тимир буотах маханан буккуйа буккуйа дьэ ол сүөгэйгэ ол туоһун буһарач. Ол сытыгар деревня дьахтар барта кэлэ биһиэхэ. Минньигэс таал. Ынырык үчүгэйтээх туос сыта. Отоһунна туостан ыас стоматиты, күөмэй ыарыты, Күөмэйгэ аяк тиискэ барты үчүгэйэ. Туһалаах дииллэр дии. Эн тугу оҥороору сылдьаҕына дьэ үөрэнэ сылдьар эбиккин дии. Хайдаҕай туос дьарыга төһө киһини абылыырый? Таһан үөрэнэрим гынан баран олох баҕа санаам уондаҕынааттан диэххэ Киһи баҕа санаатын хаһан баҕар толорон эбэбит да? Да. Сөһөрө сааһырдар киһи. Бу бииргэ үөрэнэ сылдьар кыргыттаргын көрдөҕүн иһиттэҕин дии төһө сатабыллаах эбиттэрий? Оо, сүрдээх наһаа үчүгэй кыргыттар. Үчүгэйдик оҥороллор. Үчүгэйдик оҥороллор. Мин кинилэртэн үөрэнэбин быһыылаах. Надежда Егоровна олус үчүгэйдик быһааран үөрэтэр. Киһиэхэ кииримтиэ баайы. Ол аата эн төрүт дьарыга оҕолоргор халҕаарыгын үөрэнэ сылдьаҕын? Эдэр оҕолор билиэхтэрин наада аныгы оҕолор. Раиса күннээҕи олоххор туус иһитин туттар эбиккин дии? Бу тутан турар иһитим мин бастакы тикпит иһитим. Туоска үөрэнэн бараммын. Бастаан тикпиппэр буча-бучах кэргэним көрөн баран ээ килиэп иһити оҥостуохха диэбитэ. Инньэ гынан бу иһитим дьылхата быһаарыллан билин күннээҕи остуолбутугар күн аайы турар. Олус үчүгэй дьэһдьэрэбиккит дии хайдах көрөҕүт истэҕит? Бу туос иһит дьиҥинэн суллубат материал туос. Ол иһин буллаҕымна ой ол иһин тон сииктээх өрбөҕүнэн сотон дьэһдьэбит. Оттон бу дьарыгы эн төһө сөбүлээтиҥ уонна төһө элбэх иһити бэйэҕэр оҥоһуннуун киһи оҥостон маннык дьэһдьиэн сөп эбит дуу холоро биһиэхэ үксүгэр кини сувенир курдук эмиэ турар дии. Мин тоска туоһунан тигэргэ сүрдээн бэйэм баҕараммын бу үөрэммитим. Курс тэҥҥэ үөрэммитим. Курска уонна бу тикпитим биир сыл буолла. Бу тухары илиибиттэн араарбакка сөбүлээммин тигэ сылдьабын. Туус иһитэ, бу маннык чабычахтар, сир астыырга ыаҕайалары тикпитим. Сигирдибэт эбит. Обычно биэдэрэҕэ үргээтэххэ, дьэдьэн үргээтэххэ, түгэҕэ сиигирэ маннык түһэн иһээччи ди. Онтон хаптаҕас эмиэ оннук сиктээхэ бэйэтэ. Хадыр били, оны кислый буолан били бэйэтэ ыгыллар буола итиигэйин. Ол иһин буллаҕына түгэҕэ кураанах баай этэ. Кин сииги тардар дьэ. Даже манан били норуот эмчиттэрэ былыргыга били тугу иҥэн ити көрөр буутин диэн эмтиллэр эбит гуну иригин таттар. Бу аҕайах хонуктааҕыта бэйэм аны туһанна эмиэ. Материал быһыытынан кини устук оҕус материал дии. Туос устук материал. Бу туостааһынтан саҕалаан этэргэ диэри кини куурар хатар Ол иһин илииттигэр буоллахха илииттэр арбакка, оттон бэйэн былаан быһыытынан ситэрэн хоторон иһиэхтээх. Манна арыйын кутааччык туй холобура? Бу холобура быһиккэ убаҕас кутуллубат. Ол иһин бу бурдук аска диэн анаммыта. Оттон былыр-былыргыттан биһи бүгүлэрбит, эбээлэрбит туттан кэлбит иһиттэрэ убаҕаска, суорат Онон кинилэр болтутталларыгар дьиппинити диэн ыыталлар эбит. Дьиппинитэн били үүтү кутаннар хас да күҥҥэ аһатан төттөрү-төөрү маннык Туохтаннар самайдааннар дьиппинитэн оннук били ынах ыырга, уу баһарга тутталлар эбит. Бу холобура туох сүктэр кыыска эбэтэр дьиэҕэ-уокка саха дьахтара туттар иһиттэрэ тураллар. Бу иһиттэр холобура бу улахан, онтон ортото, ол кэннэ бу кырата. Диэн бу иһиттэр бэйэлэрэ били матрешка диэн ис иһигэр киирэн хаалаллар. Онтон өҥө эмиэ атын эбитчи краска хайдах эмиэ оҥорготуй? Бу отой бэйэтин били айылҕа краската. Бу хараҥа коричневай ото бэйэт туох да краската суох. Хатыҥ бэйэтин дьүһүнэ да? Бу маннык дьүһүн били охтубут хатынтан ылбытым. Ол кыстаабыт эбит. Бу хатыҥ бэйэтэ просека охторуллубут хатыҥ кыстаабыт, онно хаараныар сытан бэйэтэ били халгыны кытта маннык оонньоон кууран хатан бэйэтэ маннык дьүһүн тахсар. Ону туосчуттар холобура били маннык сырдык туоһу бадарааҥа сикке сикти-сикти курданар эмиэнник харардаллар. Ол ата айылҕаҕа эмиэ кини дьүһүнэ араас буолар эбит да? Араас буолар эбит. Мин бу хараҥа туос миэхэ айылҕа бэлэҕэ диибин. Бэйэтэ маннык дөбүгэс бааты көстөн кэлбитэ. Дьиэҕэр өссө ханнык иһиттэр баалларый холобура маннык аска өлгө туттуллар? Бу көнөр киннээх чабычах туус иһитэ миэнэ буллааны маннык иҥнэр эркиннээх. Ол туус иһитин мин оҕордохпутун өйдүүбүн холобура дэриэбинэҕэ дэриэбинэ оҕото буоларым быһыытынан дьиэбэр да баар оннук туус иһитэ били хайыҥҥа көстөнөр иһиккэ турааччы куруук ол эбээм тикпит иһитэ буолар этэ. Онно чугас били ыал чугас ыалларбар эмээххит былыргы эмээххиттэр куруук ол туос тууска туттар иһиттээх буолааччылар. Оннук биир тустаах иһитим турар. Ол кини эмиэ иһит быһыытынан үйэлээх буолла дии. Үйэлээх эбит. Бу иһит хайдах быһыылаахтык эйиэхэ таҕыста олох? Бэйэтэ хайдар ис иһиттэн маннык быһыыланан таҕыста диэн кэпсээтин дии. Мин кинини алаадьы иһитэ диэн ааттаатым. Той тахана күн курдук кини саһархай, алаадьы курдук саһархай, уонна ис иһиттэн сылааһы илгийэ турар иһит буолар сөп. Мин бу кинини хайдах оҥорбуппуну дии. Маннык намыһах чабычах килиэп иһитин курдук оҥороору гыммытым, олох ньолбуһах формалаах тахха турар, тахха турар. Ол иһин ээ, чэ ньолбуһах буолуоххун баҕарар буоллаххына диэн баран ньолбуһах формалаах үчүгэй баайдык таххан кэллэ. Кинини иилээн, бу кылынан үчүгэй баайдык оһуорун мандарын түһэрэн, ол маннык таҕыста. Уонна күннээҕи олохпор куруук туттар иһитим. Мин эбэм ыаҕайытыгар куруук кыра эрдэхпиттэн 5 саастаахпыттан ымсыыра көрөөччүбүн. Ону эбэм олох туттарбакка ыскаап үөһэ ууран турааччы. Онтон кэлин улааппытым кэнниттэн ыламмын дьэ ол эбэм ыаҕайатын күндүргээн, олох ханна да тарбахтаахха тыыттарбаккабын дьэ сир аһыгар илдьэ сылдьар буолбутум. Илдьэ сылдьарга чэпчэки уонна холобура размерынан да аны бадьыыр да курдук буолан сөп кыраны бадьыырдыахха сөп. Аны сыта минньигэһэ сир аһын сыта дьэдьэн сыта наһаа үчүгэйдик туос иһиккэ хаалан хаалар. Манна Анаһайын дьэ барыта дьэдьэн хаптаҕас ыһыта буолара буолуо дии. Сөп, онтон Любовь эн экономист эбиккин дии бэйэҥ идэҕинэн уонна бу маннык оҥорон таһаарбыккын көрөн сөхтүм дии. Хайа баар киһи баҕардаҕына оҥоруон сөп эбит дуо? Мин инни дии той тахас саха тарбаҕар талааннаах, саха атаабатаҕа диэн суох. Ол иһин баҕарар буоллаххына хайдах баҕарар кыайыаххын сөп, бэйэҥ талааҥҥын арыныаххын сөп. Ханнык баҕар саастаах киһи эдэриттэн кырдьаҕаһыгар диэри главное баҕа дии саныыбын. Күннээҕи сандалыгар оччоҕуна бу иһит баар, дьиэҕэр баар. Өссө ханнык иһиттэри оҥорор санаа баарый? Мин билигин улахан иһиттэри боруобалаан көрүөхпүн баҕарабын. Дьи үрүҥ аска. Бу үүнээйи буолла дии, мас үүнээйи манна ууну да куттахха, суораты да куттахха, туран эрэ бээтэр аһата эмтээх да буолар буолуо. Оннук хаамай үчүгэйэ диэн бу манна ас бортуйбат, аһыйбат, ымыйбат, сибиэһэйин өр тутар. Уонна хаамай главное тон айылҕа материала буоларын быһыытынан биһиэхэ сылааһынан илгиэн бэйэтин эмин, абын биэрэ турар аптаах. Оны хайдах эрэ уускутар баһылаахтыы хайдах бары налыччы, холку баат кыдьаҕын көрдөхпүнэ. Оннук бар дуу? Уоскутар. Иистэнэ кэлбит кыргыттарым мастер-класстар барһырыттахтарына наһаа үчүгэй эйгэлээх, наһаа үчүгэй ыраас бай материалы биттиэннэр бары үөрэн астынан уоскуйан бараллар уонна аныгыска өссө бэһэт кэлиэхпит дииллэр. Бу баҕалаах киһини үөрэтэр олус чэпчэки. Оттон бу билигин бу дьэ хаҥа хаҕалааммыт дьэ үлэбитин уже Бу сессиябыт саҕаланан эрэр. Онон то көрүөхпүт. Онно уруһуйдаабаттар буоллааччы. Уруһуйдарын бу уже иккис уруһуйдарын уруһуйдаан натюрморт холоро декоративная живопись диэҥҥэ үөрэтээччи ылыналлар. Сиэри-туому эһиги бу айылҕаны кытта үлэлэһэр дьоннор эмиэ тутуһар буолуохтааххыт. Манна эмиэ олох били бизнес курдук көрбөккөҕүт эрэ киһи бэйэтигэр сөптөөҕүн, наадалааҕын кэмнээн кэрдистээн булунар буолуохтаах. Бу биир үксүн отто биһи тоҕо бу курс арыйан үөрэтэбитчэ дьон күннээҕи туттар иһит хомус оҥоһун тутуннуннар диэн буоллаадьыбыт да аһылыктарыгар алаадьы уурар иһит туу арыы уурар иһит балык уурар иһит тигинниннэр олоро тыаҕа баран отонноотуннар диэн бу маннык иһиттэри үөрэтэбит ити наһаа үчүгэй кэрэхсэбиллээх биир үксүн ол биһи атыыга үлэлээбэт буоллаат биһи ол именно бу былыргы ньыманы үөрэтэбит норуот биллин диэн саха норуота Өбүгэ төрүт дьарыгар уһуйабыт диэн буолар. Уонна салгыы хайдарын туһугар үлэлээбит. Онтон сиэрин-туомун туһунан холобура кэпсиир буоллаххына, хайдах быһыылаахтык барарый айылҕаҕа тыаҕа таҕыстаххына? Айылҕаҕа тиийдэххэ киһи бэйэтэ үөһэттэн көрдөһүөхтээх. Бу уонна уосанан бу хатын киһини бэйэтэ эмиэ ыҥырар кэмнээх кэмнээх эбит сөп. Уонна киһи ыллыҥ даҕаны быһан ылан киирэн барбаккын буолуо. Уонна саха быһахтаах буолар былыргы маастардар эмиэ тутуһаллар тутуһаллар буоллаа дии. Итини көрдөһөн көрдөһөн бараҥҥын бу мин маннык үчүгэй кэрэ иһиттэри тиийиэхпин баҕарабын тугуна бырастыы индиэн көрдөһүөхтээххин ис искэр да көрдөстөххүнэ ити барыта дьайар үөһэттэ уонна бу маннык тонол сахалыы быһаҕалаҥы сахалыы быһаҕынан быһаҥҥын туоскун туостаан ылан бараҥҥын эмиэ баһыыбалыыгын уонна бу хатыҥ бэйэтин маннык бадараантан ылаҥҥын ол хараппайгын дэлби сыбааҥҥын көрдөһөҥҥүн махтаныахтааххын онтон бу хатаныҥ ханнык эрэ сылынан иһин биир ити хайдар үүнэр чөлүгэр түһэр чөлүгэр түһэр ити ону анаан сөптөөхтүк ылыаххынаада буолуо дии ону буллаана технологиятын билэн биирдии киһи бэйэтэ олох бile айылҕа эҥэйин ыҥыран баран тиийбит киһи холобура үчүгэйдик көрдөспүтүн кэннэ иһин бит туолар иһин бир үүнэр Надежда Егоровна, онтон эн бэйэҥ дьиэҕэр, уоккар, сандалыгар туох иһиттэри туһанаҕыный? Кини эмтээх свойствотынан холобура бигэргэтиэххин сөп дуо, кэпсиэххин сөп дуо? Оттон ыал аайы баар маннык иһиттэр, өбүгэттэн эмиэ кэлбит иһиттэр бааллар. Билигин онно хайдан дьон бары маннык интэриэстээх, эмиэ маннык иһити тигэллэр. Холоро биир бэйэ маннык арыы иһитэ, бу холоро наһаа маннык арыыны маннык иһиккэ холобура ууран харайдахха бу арыы туох да буолбат. Бортуйбат. Олох бортуйбат. Ини буоллаанытын өссө мандык маһынан эмиэ хаппахтаах оҥороллор. Арааһынай мандык аһаҕас тутурдааны кини олох аһайбат түнүгүрбэт. Онон наһаа үчүгэй бу мандыгы бил киһи бары билин туттуон сөп. Онноор бу холор бу балыгы собо балыгын мандык иһикке ууран холодильникка уурдахха кини туох да буолбат эмиэ. Дьиктиги. Аха. Амсайаан алаадьыга да бу хлеб иһитэ буолуон сөп да. Онтон маннык иһиттэргэ былыр холоро ити ыһыахтарга дьиэҕэ-уокка күннээҕи да туохха маннык кымыс быырпах оҥостон дьон былыр иһэр эбит буоллаа дьэ. Онно манныгы эмиэ оҥостон олоро эмиэ харайыахха сөп дьиэни туһалаах. Оттон хатыҥ уута, хатыҥ сэбирдэҕэ бэйэтэ эмтээх свойствотынан биллэр дии. Ити хатын уутун ити дьон эмиэ ыланнар эмтэнэллэр дьэбит да ол курдук бу туос эмиэ наһаа күүстээх эмтээх. Биһиэхэ уонна доруобуйабытыгар ас эрэ буолбакка ас турбут иһитэ эмиэ дьайыыны оҥорор ээ. Ону холобура бу туос иһитэ олох 100% айылҕа иһитэ буолар буолаа дии. Аха, манна тоһыылай бу үс үс айылҕа материала баар буоллаа дии. Бу бу Туос. Үһүөн барыта бу Кыл. туос, кыл, буохтала, бу барыта айылҕа материала. Ол айылҕа материала күүстээх эмтиир киһини. Бу холоро ити ньиэрбинэй баа оҕо үөрэнэ кэллэ киһини уоскутар. Олох наһаа үчүгэй бэйэлэрэ да этэн бараллар буолаа. Ол курдук бу киһини күннээҕи аһылыккар маннык иһиттэр тутуннаххына. Туох да буолбат. Үйэ тухары манна эн аһылыгы хранит этин харыстаан идиэчэххэ. Сөп, Надежда Егоровна, дьэ кэпсээн иһин махтанабын. Уонна буоларын курдук көрөөччүлэрбитигэр анаан баҕаһанаан. Күндү көрөөччүлэрбитигэр, дьоннорбутугар да, билэр, бука билэр дьоннорбутугар бу ыал аайы иһин би маннык иһиттэр бааллар. Эһи харыстаан, үйэттэн үйэҕэ дьэ өссө үйэттэн үйэҕэ барарын курдук наһаа үчүгэйдик харайан илдьэ диэн баҕа санаа бар. Уонна бу билиҥҥи инники көлүөнэни бу саха иһитигэр, сахалыы хаҥарарга да, саха аһылыгар үөрэтиэххэ наада. Мин баҕа санаам бу. Салгыахха наада диэ. Халкыахха наада. Бу биһиги төрүттэрбит иһиттэрин хомустарын холоро биһи халкаан үөрэтэн, хайыннаран ичэ-ичэхтахпыт. Ол биһиги ытык эспит. Оннук. Хөп Надежда Егоровна бүгүн кэпсээн махтанабын. Олус үчүгэй эйгэлээх сиргэ биһи бүгүн кэлэн биэриибитин уһуллубут. Ханаабар мин ырастаммыт, чэбдигирбит курдук хаанным. Эн үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабын. Онон күндү көрөөччүлэрбит биһи бүгүн биэриибитигэр туос иһити көрүү, харайыы, кинини туһаныы туһунан кэпсэттибит. Өбүгэ дьарыга салҕаннын күн дэлэйигэр көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.